ইনফৰ্মেটিভ ফেক্টছৰ অন্য এটা নতুন ভিডিঅ'লৈ সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ। আজিৰ ভিডিঅ'টোত আজি হৈ যোৱা ডিব্ৰুগড় ইউনিভাৰ্চিটি B.Edৰ এণ্ট্ৰেঞ্চৰ যিখন কুৱেশ্যন পেপাৰ সেইখনৰ আনচাৰ কিখিনি আমি ডিছকাছ কৰিবলৈ লৈছোঁ। ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰাৰ আগতে আমাৰ চেনেলটোলৈ যদি নতুনকৈ আহিছে তেন্তে চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'বা। তেন্তে ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ ব'লক। এইখন হৈছে ছেট বি। তোমালোকে কিমান নম্বৰনো কেৰি কৰিব পাৰিলা সেয়া কমেণ্টৰ জৰিয়তে জনাবা। আজি প্ৰথম প্ৰশ্নটো দিছে A train 120 meter long passes a pole in 6 seconds. What is the speed of the train in kilometer per hour? এইটো ডিষ্টেঞ্চৰ ফৰ্মুলা ইউজ কৰিব লাগিব। মই জাষ্ট ইয়াৰ আনচাৰখিনি কৈ গৈছোঁ। ইয়াৰ আনচাৰটো হ'ব অপশ্যন বি 72 ইজ দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ। নেক্সটটো দিছে যে দ্য এভাৰেজ অফ 5 numbers is 28. If one number is excluded, the average becomes 25. The excluded number is, ইয়াৰ অপশ্যনখিনিৰ ভিতৰত শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন চি। নেক্সট কুৱেশ্যনটো আহিলে A can do a piece of work in 12 days and B can do the same in 15 days. The work together for 5 days, then A leaves. How many more days will B take to finish the remaining work? Your answer to hobo option B. Option B is the correct answer. Next ahile, a shopkeeper offers a discount of 10% on the market price of an item and still gain 20%. If the market price is rupees 600, then the cost price is, ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন এ। নেক্সট কুৱেশ্যন, হাউ মেনি টাৰ্মছ আৰ দেয়াৰ ইন 24816-4096? গতিকে ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ডি। নেক্সট কুৱেশ্যন, দ্য ডিজিট ইন দ্য ইউনিট প্লেচ অফ দ্য স্কুৱেৰ অফ দ্য লিষ্ট অড কম্পজিট নাম্বাৰ ইজ, অপশ্যন এ 0, অপশ্যন বি 1, অপশ্যন চি 3, অপশ্যন ডি 9, আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন B. Next, 7 number question. The smallest number of the added to 1000 so that the sum is exactly divisible by 45 is, option A 10, option B 35, option C 20, option D 50. Are your শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option B 35. Next question. Question number 8. A number is increased by 25% and then decreased by 20%. The net change is, option A no change, option B 5% increase, option C 10% increase, option D 1% decrease. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option A no change. Next আহিলে, in a triangle ABC, angle A is greater than angle B by 10 degree and angle B is greater than angle C by 10 degree. The value of the angle B is, আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব option D 60 degree. Next আহিলে, 40% of the number is equal to 4/5 of another number. The ratio between the number is, আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি। নেক্সট কুৱেশ্যন, কমপ্লিট দ্য ফলোয়িং চিৰিজ। ইয়াত চিৰিজ এটা দিয়া হৈছে, ইয়াৰ যিটো চিৰিজৰ কুৱেশ্যন মাৰ্ক দিয়া হৈছে সেইটো উলিয়াব লাগে, আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন এ। নেক্সট কুৱেশ্যন, in a north facing row of NCC cadets, Simi is 9th from the left end and Elena is 20th from the right end. There are 5 cadets between Simi and Tasmim who is equidistant to Elena. Find how many cadets are there in the row. Are your শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ডি। নেক্সট কুৱেশ্যনটো, ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন চি। 14 নম্বৰ আনচাৰটো হ'ব ডি। 15 নম্বৰটো দিয়া হৈছে, ইয়াত মিক্সিং চেলটো উলিয়াবলৈ দিছে, ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন এ। 16 নম্বৰটো দিছে, ABCDE are 5 houses in a row. A is to the north of B, E is to the south of C and north of A. B is to the north of D. Which house is in the middle? ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন এ। নেক্সট আহিলে, a cube has all its faces painted red and is then cut into 64 smaller equal cube. How many small cube will have exactly 2 faces painted? আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি 24। নেক্সট কুৱেশ্যনটো দিয়া হৈছে, ইয়াত অড ওৱানটো উলিয়াবলৈ কৈছে, গতিকে ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন এ। 19 নম্বৰ কুৱেশ্যনটো, এইটো ব্লাড ৰিলেশ্যনৰ এটা কুৱেশ্যন দিছিলে, ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ডি আংকল। নেক্সট 20 নম্বৰটো দিছে, ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন এ
21 নম্বৰটো দিছে এটো হৈছে পেডাগজিৰ কোৱেশ্চন ইয়াত কেইটামান ষ্টেটমেণ্ট দিয়া হৈছে when student fail in the test it is the teacher who fails গতিকে এইটো শুদ্ধ বুলি ধৰিব পাৰিম যদি ষ্টুডেণ্ট ফেইল কৰে তাৰ মানে আমি টিচাৰজনো ফেইল বুলি ক'ব পাৰোঁ নেক্সট দিছে যে every teaching must aim at ensuring learning এইটো শুদ্ধ বুলি ধৰিব পাৰোঁ নেক্সট দিছে there can be teaching without learning taking place এইটো আমি শুদ্ধ বুলি ধৰিব পাৰোঁ তাৰপিছত দিছে যে there can no learning without teaching there can be no learning without teaching এইটো আমি শুদ্ধ বুলি ধৰিব নোৱাৰোঁ তাৰপিছত নেক্সট দিছে যে a teacher also learn while teaching এইটো শুদ্ধ হয় যেতিয়া শিক্ষকজনে পঢ়াই থাকিব তেতিয়াও তেওঁ শিকি থাকিব নেক্সট দিছে যে ৰিয়েল লাৰ্নিং ইমপ্লাইজ ৰুট লাৰ্নিং কেতিয়াও আমি ৰিয়েল লাৰ্নিং ধৰিব নোৱাৰোঁ গতিকে ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ডি 1 2 3 and 5 ইজ দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ নেক্সট দিছে যে ইয়াত assertion reasoner দিছে all teaching should aim at ensuring learning এইটো শুদ্ধ হয় all learning result from teaching এইটো আমি শুদ্ধ বুলি ধৰিব নোৱাৰোঁ কাৰণ all learnings বুলি দিছে যে কাৰণ learning can occur without formal teaching example self learning হ'ব পাৰে observation হ'ব পাৰে experience হ'ব পাৰে সেইবিলাকৰ পৰা আমাৰ লাৰ্নিং হয় কেৱল টিচিঙৰ জৰিয়তে যে সকলোবিলাক শিক্ষা পায় সেইটো নহয় গতিকে ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন চি A is true but R is false next দিছে যে 23 number 2 if a teacher is not able to answer a question asked by student she should কি কৰিব যদি এজন ছাত্ৰই শিক্ষকক এটা কুৱেশ্যন সুধিছে সেই কুৱেশ্যনটোৰ আনচাৰটো শিক্ষকজনে দিব নোৱাৰে তেতিয়া কি কৰিব গতিকে ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন চি say that she will find out the answer the next day পিছদিনা তেওঁ সেই কুৱেশ্যনটোৰ আনচাৰটো দিব বুলি তেওঁ ক'ব লাগিব নেক্সট দিছে to handle students with different learning speed a teacher should এইটো কি কৰিব লাগিব অপশ্যন এ ইজ দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ ইউজ ভেৰাইটি টিচিং ষ্ট্ৰেটেজিজ আমি বেলেগ বেলেগ ষ্ট্ৰেটেজি ইউজ কৰিব লাগিব যাতে ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে শিকে নেক্সট দিছে 25 নম্বৰটো which of the following is not a characteristics of effective teaching তলৰ কোনটো effective teachingৰ characteristics নহয় আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি static কেতিয়াও হ'ব নালাগিব methodology static আৰু unchanging কেতিয়াও হ'ব নালাগে নেক্সট দিছে during a classroom debate a teacher intentionally present contradictory viewpoint in a social issue the primary teaching objective is এটা ক্লাছৰুম ডিবেটত কি কৰিছে শিক্ষকে এটা social issue ওপৰত তেওঁ প্ৰেজেন্ট কৰিছে এইটো গতিকে কিহৰ অবজেক্টিভ হ'ব ইয়াৰ প্ৰাইমেৰী অবজেক্টিভ কি হ'ব গতিকে ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি ক্ৰিটিকেল থিংকিং ডেভেলপ কৰা বা এনালাইটিকেল ৰিজনিং ডেভেলপ কৰাটো এটা মেইন অবজেক্টিভ হ'ব পাৰে গতিকে ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি নেক্সট 27 নম্বৰ কুৱেশ্যনটো দিছে যে when students from diverse cultural backgrounds participate equally in classroom interaction the teacher is primarily promoting etu ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন সি is the correct answer next to this a teacher integrates real life community problem into classroom instruction to develop socially responsible learner the approach primarily emphasizes আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি next to this যে when students are not doing the task during group activities সময়ত studente কামটো কৰা নাই then which of the following is a teacher should do teacher কোনটো কৰিব provide clear notes and instruction to each remind the student about their activities allow student to discuss among themselves discontinue the group activities আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন এ promote clear rules and instruction to each আমি clear rule কিছুমান কৈ দিব লাগিব আৰু instruction দিব লাগিব 30 নম্বৰটো দিছে যে which of the following should be the main goal of the classroom management আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ classroom managementৰ কাৰণে কোনটো কৰা উচিত আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ডি is the correct answer question number 31 what figure of speech is exemplified in the following philosophical observation he who save a life skill a shadow he who destroy a life creates a void আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন এ antithesis 32 to দিছে identify the main verb in the following complex sentence তলৰ main verb to identify কৰিব দিছে আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন সি realized question number 33 the ancient fortress wall remain impregnable despite weeks of constant bombardment by the invading forces contextually impregnable is synonym with ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি invulnerable next question number 34 ইয়াত
শুদ্ধ উত্তৰটো বাছি ল'ব কৈছে she insisted that he dash the report before leaving আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি submit next 35 number question ইয়াত শুদ্ধ যেটো select the sentence which the participle is used correctly শুদ্ধ participle কোনটো হেতু বিচাৰি ল'ব কৈছে আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন সি is the correct answer 36 to দিছে যে identify the correctly punctuated sentence আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি is the correct answer next to দিছে 37 to শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি is the correct answer 38 to antonym উলিয়াব দিছে perfidious or antonym হৈছে faithful next to দিছে select the option that explain the idiom to burn the candle at both end আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ডি is the correct answer question number 42 শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন সি is the correct answer question number 41 টোৰ আনসাৰটো হ'ব অপশ্যন বি accommodate question number 42 আৰু ইয়াৰ আনসাৰটো হ'ব অপশ্যন সি এতিয়া ইয়াত পেছেজ এটা দিছে পেছেজটো মই জাস্ট শুদ্ধ উত্তৰটো কৈ দিছো 43 টোৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি is the correct answer 44 টোৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন A is the correct answer 45 টোৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ডি is the correct answer এটা নেক্সট আহিলে আমাৰ জিকে পাৰ্টটো ইয়াৰ প্ৰথমটো দিছে in 2019 which popular singer was awarded the Bharat Ratna award আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন সি is the correct answer next pm Suraj portal was launched by which ministry আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন সি is the correct answer next to দিছে 48 number 2 the green planet in the solar system green planet কি হয় Uranus next to the father of Indian missile technology father আমি ডক্টৰ এপিজে আব্দুল কালাম ছাৰক কওঁ নেক্সট টু 50 টু কিয়োটো প্ৰটকলৰ ওপৰত আহিছে the Kyoto protocol is an international treaty associated with which environmental issues আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি is the correct answer climate change and greenhouse gases next to দিছে who is considered the father of Indian space programৰ father বুলি কোৱা হয় ডক্টৰ বিক্ৰম সাৰাভাই next 52 to আমাৰ highest civilian award Assam governmentor highest civilian award হৈছে Assam বৈভৱ গতিকে আনসাৰ এ 53 টো শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব ইয়াত green revolution in India was primarily focused on increasing the production of which crops আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি is the correct answer next to দিছে যে the blue economy primarily refers to আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন ডি is the correct answer marine resources and ocean economy next ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰ 55 ৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন সি is the correct answer 56 to দিছে international day of education is observed every year in which date আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন A is the correct answer 57 number 2 দিছে যে what is the theme of national voters day 2026 voter day theme to কি আছিল ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি is the correct answer next দিছে which state has been declared the country first paperless judiciary system state আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন সি is the correct answer next দিছে যে what is the central theme of national sports day 2025 national sports day central theme to কি আছিল option C is the correct answer who received the Assam Vaibhav 2024 অসম বৈভৱ কোনে পাইছে আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন C next question to দিছে which among the following tribal council of Assam is a statutory council autonomous council and not a sixth scheduled council আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন D is the correct answer Khunwal Kosari autonomous council next to দিছে who was the first Nobel Prize winner of Assam আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন সি ৰবীন্দ্ৰনাথ ঠাকুৰ নেক্সট দিছে in which year was the Reserve Bank of India established আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন A is the correct answer next দিছে which is the least enacted amendment to the Constitution of India আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন C is the correct answer next দিছে consider the following statement regarding district of headquarter of Assam Haflong is the headquarter of Dima Hasao district etu শুদ্ধ হয় Difu is the headquarter of West Karbi Anglong district etu শুদ্ধ নহয় Kajalgaon is the headquarter of Sirang district etu শুদ্ধ হয় গতিকে ইয়াৰ correct answer to hobo option C is the correct answer next to this in July 2024 which historical site from Assam has officially inscribed a India's 43rd
UNESCO World Heritage Site and the first cultural site from Northeast India. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি চৰাইদেউ মৈদাম। নেক্সট 67 ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন বি ইজ দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ। 67টো হৈছে বি। এইটো বহুত ইজি আহিছিলে। অপশ্যন বি ইজ দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ। নেক্সটটো দিছে 68 which official historical document warned that unchecked migration from East Bengal could permanently change the culture and demographic of Assam Brahmaputra Valley. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন চি ইজ দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ। দ্য 1931 census report Assam. Next 69 number question. The inner line permit system in Northeast India traces its origin to which colonial era legislation enacted by the British administration. আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন D is the correct answer. The Bengal Eastern Frontier Regulation. Next, last question. Which among the following district of Assam shared boundary with both Bhutan and West Bengal? আৰু ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন A is the correct answer. কোনে কিমান নম্বৰ পালা কমেণ্টৰ জৰিয়তে আনচাৰটো জনাবা আৰু এনেধৰণৰ ভিডিঅ'বোৰ পাই থাকিবলৈ আমাৰ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'বা। ধন্যবাদ।